Tu réponds toujours à l'appel. Te ʻāʻai teie o te auhoaraʻa rotopū ia Yann, hōʻē taureʻareʻa, e ʻo Um, hōʻē ʻōuʻa ʻuoʻuo māramarama roa, i niʻa i te motu nō Maotau, i roto i te moana Pātitifā. E pāhono tāmau ʻoe i te piʻiraʻa. ʻUa haʻamata te haruharuraʻa rīpene o te hōhoʻa ʻiritiraʻa nā roto i te reo Tahiti e te reo a Teiva Else, ʻa tahi nei te rahuʻa hīmene ʻa rave i te huru faʻanahoraʻa. Quelques phrases qui respectent pas forcément la langue. Tē vai nei te tahi mau pāpaʻi ʻaita e tano i niʻa i te roaraʻa o te parau nā roto i te reo farāni, tā mātou ia e tātaʻi nei, e te tahi atoʻa mau taʻo e ʻere i te mea nehenehe i te faʻaroʻo i roto i te rīpene. Terā rā, tē tupu maitaʻi ra, tē tiʻaturi nei au e navenave maitaʻi ʻia oti anaʻe mai. Et puis, je pense que le final va être sympa. Nā Raʻinuiātea rāua Tuteraʻi nō te taietera Speak Tahiti e haʻapaʻo i te parau o te huriraʻa i te mau pāpaʻi nā roto i te reo Tahiti. ʻUa hiʻo nā mua māua te mau ʻīrava e te mau taʻo fifi, nō te huri nā mua terā mau taʻo, nō te mea te toeʻa, mea ʻōhie riʻi. Te parau noa ia o te roaraʻa, terā te fifi rahi o te huriraʻa parau, huriraʻa taʻo. E mea taere, mea taere te ʻohipa nō te mea ʻia ō te mau taʻo i roto i te haʻapāpūraʻa, e tiʻa ia māua ʻia haʻamāramarama maitaʻi, e ʻia ʻimi ʻaore rā ʻia māʻiti te taʻo tano roa. E ʻeiaha noa faʻatano, ʻia tano te taʻo, e ʻia tano atoʻa te roaraʻa o te ʻīrava. I teie taime ʻua oti te tuhaʻa mātāmua i te hurihia, tē toe faʻahou ra 51 tuhaʻa. Hopeʻa anaʻe te huriraʻa, e ʻimihia te mau reo nō te haruharuraʻa. Tō ʻoe ia moana, o te ʻauʻa, ua.